Awor a bai un karta pa Minister Blokhuis aya na Hulanda. Den e karta aki kiko ta e kontenido? Bueno, den e karta den e karta ku BC a manda pa Minister Blokhuis loke nan ta eigenlijk laga mi yam'é reklamá Minister Blokhuis ta ku a yega asina leu ku ZVK òf ZJCN, antes ZVK, den momentunan aki a bisa Bonlab ku nan no ta sigui ku e zorgcontract pa pa otro aña ku Dios ke, dus per 1 januari. Anto BC eigenlijk a duna nan malkontentu dor di splika Minister ku e kos aki unu ta tin diferente fayo a a tuma lugá aki nan. Bo no por bisa henter un instansha 2 luna promé ku e ta bai sera òf ku zorgcontract ta stòp. Kaminda bo sa ku e zorgcontract ei ta 80 pa 90% di nan entrada. Dus bo no por bisa nan 2 siman, 2 luna promé, sin sikiera duna un waarschuwing tampoko van tevoren. Anto banda di esei nan a usa e rapport di un meneer Wever ku ta datá for di 2018. Eigenlijk esun di 2018 ta un update di e rapport original mes ku ta data 2012. Tur rapport ku ya kaba tin 3 aña bieu. Anto ei tambe BC a mustra Minister Blokhuis riba nan ku bo no por usa un rapport di 3 aña bieu sin ni sikiera bai wak stand van zaken. Anto den nan overeenkomst is dus e zorgcontract ku nan tin ku ZJCN tambe tin skirbí den e contract ei ku nan tin te ku 2022 ku nan por kumpli ku e eksigensianan. Pues einan tambe tin un tiki kronkel den henter loke ku ta pasando, paso ZJCN ta zeg op e zorgcontract òf ta bisa ku e no ta wòrdu verlengd per 111 i ta usa komo rason ku nan no ta kumpli ku e eksigensianan di inspektie. Anto kaminda ku den e zorgcontract mes ZJCN mes a duna nan te ku 2022 ku nan por yega na kumpli ku e eksigensianan.